Mata upo e lua se furu lima. O le Nofoaiga a masia malona faatoʻilalo e toma. E lua se furu ma le lima o tausaga o a masia ina o fai o ia matupu. Ua fai foʻi o ia matupu Ierusalema i tausaga e lua se furu ma le iva. O le ingolo na tina o Ioatana o le Ierusalema ia. Ua faia ia le ami o tonu i lumo Iova. Aua le faia ma le loto atoatoa. Ua maule malo ia te ia. Ona ia fasiotia leo ana auna e na fasioti ilo na tamao le tupu. Aua le fasiotia latou whanau. Aua faia e pei ona tusi le tu la fono i le tusi a Mose. Na poloa i mai ai Yehova ua fape mai. Aua na i fasiotia tamae suia i le whanau. Aua foi nei fasiotia le whanau e suia i o latou tamaa. Aia taitasi le tangata ma fasiotia o ia. Ona o lana lava angasala. Ua whaapatopato-ina e a masio Yuta. Mana tofia i latou e whai mali o taito afe. Mali o taito o selau. I a inga o latou tamaa. Yuta uma ma peni amina. Ua ia Faitauina i latou e afua i e na 20 latou tausanga. Ma e ua matutu ai. Ma ua ilo i latou e tolu se lau afe o tangata tau o filifilia. E o atu i taua. O e ave tao ma tali pupuni. Ua whaoloa taua ina fo e i o toa malolosi e se lau afe mai Israelu. I taleni a rio tasi le se lau. A ua saule tangata o le atua i a te ia. Ua whape antu. Le tupu e. Auana i o whaatasi ma oe aua Israelu. Awae le o iai Yehova ia Israelu. O le whanaunga uma ia e Wharaima. Ai a whai e te alu lava oe. Ia whaia o lea. Ia whaamalosi le taua. E whaatau te vaina oe le atua i luma oe i tamai. Awao ia i le malosi le atua e whesoasoa ni ai. Ma whaatau te vaina ai. Ona whapea mai lea amasia i le tangata o le atua. Ai whapea whea e ta leni e se lau ua watu ai i aua Israelu. Ona tali atu leo le tangata o le atua. E mawhaia Yehova ona fua i mai i ante o e mea e sili i le nā. Ona vavai atu leo i latou e amasia. O au lavana o mai i ate ia mai e Wharaima. Ia o i lo latou nuu. Ona matua tupu te lea i leo lo latou wita ia Yuta. Ma ua latou to e foi i lo latou nuu ma le ita tele. A ua whamalosi a masia. Ma ua taita i atu lo na nuu. Ma ua atu i le vanu masima. Ma fasiotia le whanau ngā se ira e se fulu afe. A o afe se fulu e ola. Ua ave whaatangata o taua le whanau ngā Yuta. Ma ave i ate i latou i lunga o le mato. Ma lafo i lalo i latou ai lunga o le mato. Ona momomo ai leo i latou uma. A o tangata o au na toe whaafo isia e amasia. Ina ne i latou o mai e i le taua. Na latou o Sofia a ai o Yuta. E ngata mai i Samaria. E ngata atu i Peteorana. Ma fasia o latou e tolu o Selam. Ma latou vetea le vete i tele. Ua toe fo i mai amasia na i le fasinga o tangata o e toma. O na au mai le i o atua o le whanau ngā se ira. Ma ua whatu ina e whai mo na atua. Ma i fo atu i o latou luma. Ma wha amu mea manongi ante i latou. O na tupu leo le toa sao Yehova ia amasia. Ua au ina atua i fo i o le profeta i ate ia. Ma ua whape atu i ate ia. Se ale mea ua e sa ili ai i atua o le nuu. Ua le mawhaia o na lave i olo latou nuu ai lo lima. O lo tau talatu o ia i ate ia. O na whapea mai leo le tupu i ate ia. Ua tofia ea o e se tasi o le au whaipule a le tupu. So ia o oe. Se ale mea e whasia ai oe. O na tu uai le profeta. A ua whape antu. Ua owi loa.
ua fina ngalo le atua ia whana oe. Ina ua e whaia le nei mea. Ma ua e le whaalongo i la uwhaatonunga. O na filifili ai leo a masia le tupo yuta. Mana awina atu le savali ya yoasa le atalii. O yoasasa le atalii o ye ule tupo Israelu. Ua whape atu. Maliu maia se itafe sila fai. O na tali mai leo yoasa le tupo Israelu ya a masia le tupo yuta. Ua whape mai. Na avele fe au ale la au tala o ile panona ile arasi o ile panona. Ua whape atu. Au mai yelo wa fafine fai maa valo ua tali. Au au yanele manufe aisa ile panona. Ua soli ile la au tala. Ua e whapeane, whauta. Ua whasia oe o e toma. Ua whaamawalunga i nai fo ilo uloto e mita mitai. Ole nei. Ina Nofoaiga oe i lo fale. E te whaatupu le leanga i sea. Ina ia mala iai oe a tō maiuta whaatasima oe. A ua le whaalongo a masia. A wā mai le atua le mea. Ina ia tu ina atu ila antou ile lima oe i tamai. Na wala antou sa ili atu i atua o e toma. O nā rua eleo yoansa le tupo Israelu. Ma wala whelo ai o ia ma amasia le tupo yuta i pete se mesa ua ia yuta. O na whasia leo yuta i lumo Israelu. Ma wala tauta i tasima sola i o lantou whale ie. Ua pue yoansa le tupo Israelu ia amasia le tupo yuta. O le atali o yoasa. O le atali i leo yoasasa i pete se mesa. Ua au mai o ia Jerusalema. O na le peti ai lea. E ia o le pao Jerusalema. E amata le faitotoa e Efraima e o atu. I le faitotoa o le tulimanu. O kupita e whaselau. Wana ave fo e auro ma awio uma. Ma ipu uma. Ua maua i le fale o le atua sa ia o pete e toma. Ma le olo le fale o le tupu. A toa mani ali e fai. Ma faa fo ita. O na fo i atua i lea. O ia i Samaria. E se fulu ma le lima o tausangana o lai amasia le atali o yoasa le tupo yuta. Talu ona mawai ona otu yoasa le atali o yoasasa le tupo Israelu. O toyo mea na fai e amasia. O mea muama me muli. Fauta e le itusia e le tusi tupo yuta ma Israelu. O ia ona pōna liliu e se ayo amasia ilo na muli i a Yehova. Wala tau fo uai fo o ia Jerusalema. Ona sola le o ia i la kisa. A wawina nisi e tuli lo i ate ia i la kisa. Wala tau fasioti i ate ia i lea mea. Ona la tau au maile i ate ia i lungo solo fanua. Ma wala tau tanu mia o ia fatasi ma ona tama. Ile a ayo yuta.